you doing? ¿Qué hace papá, mi? ¿Qué hace papá, mi negro? ¿Qué hace papá, mi amor? Pero él se deja. Él se ve mal. Está podrido en los mimos. Hola. Tú estás loco. Estás loco. What's on my nose? Loco. Can you lick that off, please? Can you lick that off? No. Lick it off my nose. No. You don't love me? Baby, lick it off. Baby, that's not gonna look good. Lick it off my nose. Baby, that's not gonna look good. I mean, really? Look good. Are you happy I'm getting rid of my blonde hair? You're not gonna get rid of your blonde hair. For four years. I got rid of all of you went dark. You did voted. Baby. People voted for blonde hair, and then my opinion baby, went out the window over there. Those windows right there, it went out. I cut it on that. Look, I got rid of a lot of blonde. Baby, you don't appreciate that, so I'm gonna go blonde 100%. She's colorblind. No le gusta para nada el cabello rubio. O sea, cuando les digo que no le gusta, es que lo odia. Y muchas veces le he dado gusto y me he puesto el color, supuestamente mi color natural, pero nunca me dejan mi color natural, nunca. Siempre me lo oscurecen más. Entonces voy de a poquitos, me lo estoy cortando poco a poco para quitar ese amarillo y que vaya quedando de mi color. Y yo amo mi color natural. Lo que no amo es cuando me dejan con ese pelo todo oscuro. Yo soy muy blanca para tener el pelo tan oscuro. En mi opinión, también amo el color rubio, pero ahorita en invierno como que uno se presta para tener el cabello un poquito más oscuro. Ya luego en el verano vemos, y además después de parir seguramente pueda querer un cambio. Así que bueno, nada, les mando.